Saya yang ada di rumah yang nonton saya, kali ini kita ada di kampung nelayan. Kita ingin memancing lagi. Kali ini kita tidak akan gagal. Let's go. Sekarang kita ada di